Aina hai tako komra kirani bihik bina sangma taisa khalai thang jaka puila phuru waisa khalai thangmani Guwahati o manui tui phaijak Ramkumar bai tui khalmani hingkai tabuk taisa khalai thangka bazar o hati khainani hingni thangmani nogo sapaidia taisa khalai thangka hingkai takuro bukharo norok je jaga phano borok no nungkha hingkai kisa romoi tonoi kisa bini number kisa sahorjati o takungni number o takuk tabuk mai toi chai maya bini busa khoroktam tongo busa khoroktam na rakaroi bina sangma taisa khalai thangka salatio yongka oro number kisa sahorjatio takungno Sini tamni bagui haino hai sungno maring mani norong no maring mani karon khangke sigang puro bo khali thangka tera tare go khali thangai ge borong no lukurok do kol khai saganai Guwahati thaimani kya Guwahati thangai romiti phekya romiti phemani yagolo borok kaham krung khaino tongha nogo phai busaputi bai tongmani yagolo 17 tarika bazar thani hisau ge bereman tai mosoro lai kana hini sau ge sirani bai juta na gana hini sai thamani taisa khali thanga o sulabai ge kol khlaimani o sulake sago phaijiya moloke ani bi saka or salani namre kol khlai sagata ge nung rutu ko hingke hingno biti sari buthangna hini sau sula Ramkumar ano kol khlai bufur sabo time ro ga sai 17 tarik no kol khlai sau sai go bot time ro sabo emne 2 3 ta sau hingke tabung nung nin bihingno nada nang yao ani bihingno nangli yang bol thanga tongthom ani sirai buma sara tongmaya sirai no jeske bono lafainan naithong borok mane chirai rokni umor rok nge busu rongja emne 2 বছর খা sirai sikon bo buma sara tongya maisaya je mungalban sari maisaya maisongoni je yang okara to borok punulia sirai no chikono kaisa phaina phaitong borok jeske bono khorok busuk chirai hingke khorok tam na borok ta pori da tong দুইজনা পরিও চিকন বট পরি যাকো বমা সারে টংমায়া তাবো বড় টাম কি তো নাই হাইতে মেগাই না ফাইনা নাই টং hingke puila wo je nini bihi khari thangmani hingke aboke bufur ro khari thang sabida manno উইলাও থামানে কে বটে টারি থাঙ্গো 13 tarik ni phungo na sarigo ফুঙ্গো মাসলি বাজার থাঙ্গো উপরবো মাসলি বাজার থাঙ্গি খালি থাঙ্গই উপর অবা হাইকে মাসলি মঙ্গলবার দিন খালু mane sikango bo masli bazar thango hwnui thangoi no omaike khari thango na hingke tabuk bo masli bazar o ganja somosor painani thangmani tabuk bo khari thanga haida অবা হাইকে খালি থাঙ্গা কা hingke tabuk nung je hasteni khaganang tei maiganang tiprasarong no nini bihingno romoi toninya bagui nung tamo kok kusarnai ফাস্টে নে মায়া গানাং লুকুরং ন আং কইও বরনো মা খাইকে জেকো বানো কল খাইনানি রমই হিংকে ani siraino jeske bono borong nang dunani bagui hingke tabuk bo jaga thang aborok saida mano borok tabo hingke Dharmanagaro miya Dharmanagaro ano kol khlai Dharmanagaro ni sao hingke thik hamsabar bo lai thango hingke opro thik Dharmanagaro sojago hamsabar hingke thik Dharmanagaro borok hine ang bisas khlai ta ani bihik sata Dharmanagaro hine hingke miya o kok salayo humang rok ke tamo kok salai aborok kisa sawida khonare mano ano sao phainai munujora phaina phani ni sao siraino da bose phaina hini sao mane nang saka sirai no rohonan bagai phaidi yang naisigi tongnai ani oro gari bara kere munujora phaina phani sao ano mane nungke siraino rohornani raji tongo hingke oburike siraino nanani raji da tong awar to saimia raji tong kore to phano lafaina nangnai bosara sirai tongya hingke tabuk je sirai bobo kabui rok tongo haida sirai to kabui tongo maisi chayo sirai khorok thamni khorok sana pan na phaidi haitani khorok sa bono sigono phono lafaina nangnai je kusuno sikon tabuk du dokhe sai tongko hingke ba bono naharnani nangnai ta haida naharna nangnai hingke nung nini sinimung sabida mano ani sinimung ke Komala Kiran Tripura kami engka Dumasara kiting puno para bo PS be khobjago bo Dumasara PS bai hingke nini bihi ni mungka bina sangma bini kami engke mission tila odi sangma para hingke bo je selabai khari thangnai aboni mung rok sai bini mung ke Ramkumar Deponma bini kami engke Samunu Biomas ni tabuk bo Ramkumar bai no khari thango Ramkumar bai no khali thango hingke borok
je tongmani Ramkumar bai hamjaklaimani haikeba chasumai tonglaimani koi bosor ungjak abo nung saida ma. O tang saimiya ang saimani ya golo bo mobile maramliya ke mobile maramliya ke sabani mobile bai contact khlai uisa pura mangalbar thamani bini bagini jik phaijak mononi bumung ke juhi ke bini mobile bai kok sai thampong hini sauta je gari baksa kanai ke sini je kamini borok masli bazar thangmani ke baksa borok sakata hai ni ang sikata tabuke Nini kamini borok da no phai sapai omai ke khari thango nui. o to miya se sao miya koitare miya sao Mia o sauna ke mia 19 tarik no bufur time bo time sa borok saida mano. Fungo je borok baksa masli bazar thantani gari kagai ke o bini bagini jugju hini mobile nagai noro nung naisin tongdi ang phai tong don mono korhin sapung Bini bagini juk nge bor tong monogo munu ke bini bagini juk bai juk tiungui borok omo ke khari thangata ke selani ke big basar krida silani ke buri tongo oliring no bini busa se siklangjak busa siklangjak na ke agi rogo bo khana kan ni bihik tomu sitra haya kiba oine chela bai jat aw hai kogro khana tabung bo oma hai tomuruk aw hai tomung no bo saria na abo toi phaika kaham ke no mai point songleya ang tui khogo ang mai songo hai ke toni nikya to phano se tabo hai ke bo khali thangu ke nung tabuk nini bihik teisa sikangmu phaijak hayageba tabu teisa kibli phekang narngai dan narugya taile naru malia to phano ani busano na phaina nai nangnai borok jese ke buno ni busana chimi na phekang ke ungo haida ongo gase ke ani busa buma sara tongmaya maijaya tabu keram thoi thaka salo 4-5 bar maija nai tabu salo phaisa maijar maya tabu bai nini bihik kharmani koi bat rogong ka abo saida khna mano tabu bai total 5 bar kaka 5 bar no nogo phaijak 5 bar no 4 bar back khlai phaiga tabu to tai pheliata tabu nge de kharmani khari thanga tei call khaimani bo call receive dok da khaini ninge call khai mai amar no call khlai mane sisu mano ek matom call khlai ke mano ano call khlai sao